Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: мобильной телефонлы ватсэтъёс но шрифтъёс. Ма со сыӵе? Тунсыко-а гуртын улон? Вералоз Никита Зайцев. Вӧйдыр. Табань сиыса но шулдыръяськыса келяськом толэз. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Со ӧвӧл кырӟась, удмурт театрысь актёр но ӧвӧл. Озьы ке но Григорий Григорьевлы котьку но бадӟым саклык. Гриша мобильной телефонъёслы ватсэтъёс кылдытъясь, программист. Вить ар талэсь азьло удмурт букваосты гожъян вылысь шрифтъёс кылдытӥз. Со дырысен компьютерен но смартфонъёсын аффрикатаосын гожъяськыны луонлык вань. Со сярысь тодыса, котькудӥз юрттэт курыса вазиське. Кинлы ке удмурт шрифтъёс пуктоно, кинлы ке но валэктоно ужан радлыксэ, яке мукет юанъёсын вазисько. Пуктӥ ни мон, но ещё копировать кароно. Валай. Со ужалоз-а сразу, дунзыла? Ужалоз. Точно? Словарезын ужалоз-а? Сейчас. Словарезын но ужалоз. Смартфонъёс паськыт вӧлмемен, шрифтъёс телефонъёслы но вань. Таиз егитъёслы. Интернетэ нуналлы быдэ гожъясь пинал но удмурт кылын шонер гожъяськонзэ мед чаклалоз. Ми удмурт кылын вераськом Контактын, сайтъёсын. Со туж кулэ егитъёслы туэ арын. Туж умой луоз со приложениез установить карыса. Аффрикатъёс сяна, программаын трос мукет ӟечлыко ватсэтъёс. Кылбичет, кылсярысь. Но котькуд электрон программа сямен ик, ватсэтъёс туала улонлы тупась луыны кулэ. Выльдӥськонъёс сярысь вунэтыны уг яра. Кутски вал мон таин вырыны 11-тӥ арын. Ну, та дырлы трос мукет приложениос лэсьтэмын, и мон соосты турттӥсько весь выльдыны. Вот, али гинэ арня талэсь азьло потӥз выль удмурт клавиатура, со Android устройствоослы. Отын уже выль технологиос кутӥсько, кудъёсыз юртто бичаны текстэз туж шаплы. Та клавиатура пыр туж каньыл гожъяськыны, чурткем гожтэме потэ ке, ми со букваос вылтӥ чиньымес нуллӥськом и всё, ну, по порядку. Чурткем гожтӥськом, вот, ну, чурткем пӧрме. Дуно, ше. Туннэлы Григорий Григорьевен дасям ватсэтъёс пӧлы пыре финн-угор радио, дырпус виджет. Со возьматэ смартфонын туннэ нуналлэсь тодметсэ, пусйымон ӝуадъёс сярысь, удмурт букваосын клавиатура, удмурт кыллюкам, удмурт кылъёсты тодонэз эскерись шудон. Азьланяз но тунсыко но пайдаё ватсэтъёс кылдытон бордын уж азинтэмын луоз. Сейчас учком, вот, кутод на ведра, зерно, мар-а сётод, чаклалод. Пушкысьтыз гинэ. Вот, мешокъёсын вань кадь на. Да, кык-куинь ведра тырмоз, если трос кулэ ӧвӧл. Никита Зайцев, Пичи Пурга ёросысь Кулай гуртысь казак пи. Солы 16 арес. Пичи дыръяз юрт котырысьтызы кортчог шуккытэк одӥг пулэз но кельтылымтэ. Ма, кортчог но, ножовка но пичи дырысеныз кияз юнме шорысь ӧз вуылэ. Пияш ӝӧк ултӥ ветлыкуз ик атаезлэсь адӟем карыны кутскем. Али но ӵапак озьы ик. Никита атаезлэн бур киез. Мон татын пичи дырысеным ик, кызьы вить, куать, нет, сизьым-тямыс арысен ни татын папаелы весь юрттӥсько, семья, быдэс семьямы татын весяк ужа. Папалэн братъёсыз юрттӥсько. Мар папа карыны косэ, созэ тазьы карко. Бадӟымгес будыса пу дасяськом ини татчы. Дасяны кутским, пу бирылко. Коркаосын, мунчосын. Тӥр возем но пуктӥськем сяна, пудо-животъёсын но одӥг кыл шедьтыны дышиз. Пинал дыръям ай мынам валъёсын выре вал. Конюхом ужаз, собере со мон но мылкыд кари, валъёсын ик карко, тани яратӥсько валъёсты. Пиналъёс соосты ярато. пӧръяны, потому что али шуом ке, колхозъёс ӧвӧл ни, быро, валъёсын гужевой транспорт как таковой ӧвӧл ни. Соин ик мылкыд карим, чтобы валъёс мед луо, соосын трос сокем уж ӧвӧл. Капчигес, сиён ласянь но пӧртэмлыко соослэн это сюдыны капчи. И туалтэ тани возьыны но, мараны но тани таӵе условиосын соослы более-менее приемлемой. Гуртын тэк пукыны маза ӧвӧл. Кӧтыд медаз сёма шуыса, уй но, нунал но тыршоно луэ. Таӵе кылъёсты Никиталэн атаез пеляз понӥз пичи дыръяз ик. Аслаз атаез озьы вералля вылэм. Табере Коля агай пиоссэ визьнода. Семьязы соос кык кузя. Никита пичиез. Ужаны кулэ ӵукнаысен ӝытозь. Соин мон ӧй шуысал, что капчигес городынлэсь. Но секыт но ӧвӧл, если пичи дырысен ик адями ке будэмын, пинал будэмын ке гуртын, со дышетэмын ужаны пичиысеныз ке, солы сокем секыт уг сётскы. Просто мылкыд сётыны кулэ пиналлы. Соин вырыны мылкыдыз мед луоз. Мылкыд бордысь кутске. Со ваньзэ дышетэ, кызьы мар карыны, кызьы правильно лэсьтыны, созэ-тазэ. И соягес ик туртӥськод ни берло лэсьтыны но, марыны но. Туж ӧвӧл. Ну, валаськод ке, кызьы валэктэ бере, туж секыт уг поты ни. Капчиен лэсьтӥськод ни. Тани, например, писпуэз уськытку, со шуоз, куд пала тани, пе, сылэ, кызьы, куд палагес наклонэз вань, куд палагес усьыны со быгатоз, кытӥгес вандыны, кызьыгес вандыны сое, кытчыгес шуккыны, кытыназгес это карыны, донгыныгес. Пул но пилёлку, кытынгес улваез пичигес дыръям дышетӥз, кызьыгес пилёны улваезъя. Никита ӝоген школазэ йылпумъялоз. Азьланяз выль вамыш, университет. Но гурт улонлэсь палэнтӥськон пияшлэн йыраз уг но каръяськылы. Кинлэн ке но городэ кошкемыз потэ, но мон ваньзэ озьы шуоно, но мынам маке но это кылем но потэ кадь, юрттӥськем потэ, деревня, со всё равно деревня, соиз-таиз вань. Отын ик это пудо-живот, отын ик это аслад сиён-юонэд вань. Соиз-таиз. Пӧйшураны потаськод, нюлэскытӥ ветлӥськод. А городын сомында возможность всё равно ӧвӧл. Туж тунсыко потэ, мыным потэ валъёс. Потому что кыӵе тай городысь пиналъёс лыкто кадь, ваньзы валъёс доры мынэмзы потэ, ваньзы учкемзы потэ. Куное вуэм эшъёссэ Никита мукет сямен но паймытъяны быгатэ. Кемалась ӧвӧл соос тани таӵе кыр парсьёсты будэтыны кутскизы. Айда. Ну-ка, Боря, айда. Всё, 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 всё. Всё, айда. Айда. Оскисько, что солэсь пайда потоз та бордын. Но кызьы шуом, куддыръя мамазы шуэ, кулэ-а, пе, ваньмыз та пиосыдлы луоз-а кулэ улонын. Малпасько, что соос асьмелэсь ужмес нуны лэсьтыны кулэ быгатыны. Соин ик мон малпасько, что Никита луоз, кылёз, лэсьтоз та ужез, ещё йылтоз на. Мами но Коля агай дорысьтыды сыӵе малпанъёсын кошкимы. Ваньмыз пӧрмоз, палсинмын гинэ но адӟиське ук. Пияш зэмзэ но атаеныз мытэм ужез азьланьтыны быгатоз. Выжыысь выжые сётэм визьноданъёс уго котьку пайдаен берытско. Куромунё данъян вырйыл вылын, азбарлэн шораз пуктэмын. Озьыен, шулдыръяськонлы кутскон сётэмын. Апайёс но агайёс, пичиос но бадӟымъёс, шулдыръяське, эктэ, кырӟалэ, куарадэс эн жалялэ, вӧйдырез данъялэ. Вӧйдыр арняе коркан мӧзмыса пукыны маза ӧвӧл. Макем зол шулдыръяськод, сокем ӝог тулысэз ӧтчалод. Верам кылъёс омырысь басьтэмын ӧвӧл, ма ваньмыз калыкен дауръёс ӵоже пыӵам сямъёс бордысь потэ. Удмуртъёс сыӵе паськыт сое уг пусъё вал, уг шулдыръясько вал сыӵе паськыт. Берпуметӥ куинь нуналъёссэ шулдыръясько вал. А тӥни та ӟучъёс вордӥськонэн кутскыса арня нунал быдто сое. И милям музеймы но ӟуч сямъёсъягес, шуом-а, мар-а, улэ ини. Ми но озьы ик вордӥськонэ кутскиськом, арнянунал быдтӥськом. Азьло ведь удмурт калык, тани туж трос верало, нискылало пе вылэм, тӥни та вӧй келяку нискылало вылэм кубо вылын. И ӵошатсконъёс ортчытъяло. Кудӥз ке нылаш кубо вылын кыдёкегес нискылтӥське, солэн ик туэ луоз, удалтоз етӥнез. Вӧйдыр арня Лудорвай музей-заповедникын ӟеч сяме пыӵам йылол. Ужрад арлы быдэ бадӟым праздниклы пӧрме. Вордӥськонысен кутскыса арнянуналозь мильымен, табанен куноятӥське калык. Арня пумын тол келян нунал шулдыртэ ке, шулдыртэ ини. Тани территориез но туж бадӟым чалкыттӥськом. Шудонъёс ортчытъяськом туж трос. Ансамбльёс туж трос ӧтчаськом, кызьы шуод ай, фестивальный, марым лэсьтӥськом, кызьы, масленичный круг, хоровод лэсьтӥськом, конкурсъёс. Кудӥз ке туала малпамын, кудӥз ке вуж малпанъёс, азьло аръёсысь, кызьы шуод, выжыосмылэсь кылыса озьы ортчытъяськом. Ма, тол келян ӵапак туган шедьтыны но ӟеч инты вылэм. Нылъёс дэремъёсынызы но яркыт кышетъёсынызы синмез мальдыто. Казак пиос арня ӵоже вӧё мильым табань сиемзы бере люкам кужымзэс мертало. Счёт 2-0. Три-четыре, поехали! 3-0! Етӥз мугоро пияш Владимир Окунев, зэмос батыр. Нылашъёс понна синмаськымон но кельышлы. Кужымзэ пӧртэм ӵошатсконъёсын мертаны вуиз, эшъёсыныз ӵош калыкез но шулдыртӥз. Али традициос туж умой уг ни тодо, нош татын со в более полном объёме ортчытӥське ужрад. Кин ке шулдыръяськыны, кин ке чечым сиён веръяны, мукетыз ярмаркаосын киужъёсыныз вузкарыны, вӧй келянын котькудӥз кельшымонзэ шедьтоз. Чечы веръяй, туж ческыт чечызы, табань, перепеч. Мыным вообще таӵе массовый праздникъёс вообще туж кельшо. Мон ӵемгес турттӥсько таӵе праздникъёсы ветлыны. И таӵе праздникъёс вообще огинэяло асьме удмурт калыкез, ӟуч калыкез, ну, вань калыкъёсыз, кудъёсыз уло асьме Удмуртиын. Ваньзэ тае гурезь бамал вылысь куро мунё чакла. Но тани-тани со тылпу пӧлы ышоз. Тӧлъя ветлӥськись суэз музъемлы удалтонлык ваёз но кезьыт толэз сьӧраз нуоз. Табере тулыслэсь няськыт шундызэ гинэ возьманы кылиз на.